Mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu tugumana wa mwibutsa uvuga uti inzu ya mugenza wihiye ni ukuraba ntiwoca wicara, ni ukuraba yuko nawe itoca ifatwa bukeye. Tumaze rero kumva yuko mu bihugu duhana imbibe hariho ibindi biza nka cane cane Marburg muri Tanzania ndetse na Ebola mu Buganda, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu twaciye twongereza inguvu. Si uko twari dusinziye, twongereje inguvu kugira ngo hamwe ico kiza coza gisange twiteguye. Ica mbere twabwira nuko dusanzwe dufise ikigo cubatswe hariya ku mudugudu, cubatswe ku buhinga bwo kuvura mwene izo ngwara, mwene ivyo biza, ariko turiko turatunganya, mbere twaranatanguye nk'ahari ikobero n'ahandi hari ivyambu vy'ijabukiro aho Uburundi buhanuriwe na Tanzania, nk'hariya mu Cankuzo, twarashizeyo inyubakwa n'abakozi, turanabigisha, mbere ubu turiko turanasubiramwo kubigisha, kubahugura kugira ngo bamenye ingene ico kiza togikinga. Ikindi naco twakoze nuko mugiye hari ikobero twaciye dushirayo na ambulance rusabani, ku buryo hamwe hogira umugwayi yikekwa ko afise ico kiza baca musimbana niyo rusehabani atiriwe aranduza abandi. Hariho n'ikindi kigo categuwe hari Gasogwe, tubona ko gikwiye kugwariramwo mwene abo bantu hamwe vyoshika, kugira ngo ntiduhave dusanzaza iyo ngwara, kuko hari ikigo twari twarubatse hariya ku Mpanda, hariya Ibubanza, twacubatse igihe ico kiza cavugwa Ebola hariya mu gihugu duhanuye ca Kongo. Mugabo kubera iyo ngwara yacivugwa ahandi, turiko dutunganya ivyo bigo kandi ubu birakora. Ikindi nuko twaciye turaba burya buryo bwo gupima, turabwegereza hariya Muyinga, ku buryo uwofatwa tutoca turindira ngo reka bamupime babimanukane Bujumbura muri ca kigo c'igihugu INSP, boca bamuvurira hariya. N'ibindi rero izindi ngingo zibandanya zifatwa turavye ingene iyo ngwara iriko iragenda. Mugabo ico tubasaba nka mwebwe dufashane no kugira mubandanye mukangurira abanyagihugu bame bagavye, ntibijajare, bamenye yuko hariho ikiza gihari naho kitaradushikira, ntiturindire ko kidushikira.